Mau khबर lah kamu. Aku kegiatan itu apa tuh puncak transport. Sudah bayar. Acha bai nang tini tamni bagai social media o nukjang nai nang hakisa saikenari gadi. Ani masaja sorry hamya jigo thangko operation khane nango rang bisa kre sing abon bagai lokorong no sano Amne tamu mani bagai bini tamni bagai sorry hamya hakisa saikenari gadi. bohok sajago nei bohok sajagi unko khoirago tlangkha nei jibit thani ni sawo chung jibit thalakya ni bohogo unko rok khai nai mani bor operation khane nango hi sawo operation khane nango chaka ngai tamo ni chung khayaw yang ya saring chung khayaw yang ya makhane bohok bisingo bubuk sawo tuju haing thaga hin chata ngai a tuju na operation khaya ngai jare phano khoting nai hi sawo Amne bo jaga doctor pulau phunu mani khoyo phunu mani pothomo kai besek balok khabini sorry hamya. 3 mas rong khana di bohok sajago tongo bohok sajago hamokai tongo ataga khota chabari thangata Tabu kengkangke operation khana bagai rang kere abone bagai logo rok ni thani chuba chu nai tong khatana hingke munaino sa khamnai na bagai operation khairina bagai busuk jorati rang nangno abu kisa saikenari gade moro khai chung nai mani kai chana chung nai kya sar busro rang nang no moro pachali saja sano pachali saja ngai nero khaima no hi chata ngai chin thani pas te kasi rang kre yo chung tam kai busana banji dina ba abung guni chung jut ang jukana no sawo ani busana kicha nai gi hine jukana no ang se sana bo thang ite sana bo ring ya emne bai unko tabu kumui khe tamu kam rok khlai bo muni kam sikhayo ngai munai khe bo class pori tongmani class 10 no ngai te ke bono sai rogo na na kha chuba suni bagai rogo kemno to saje mo kade hine samata kemno to sajaya ko tabu luku rok ni thani tamu sanamu jong kisa saikenari gade ang lukurong abono koyo kisha sajo thajo khai suba chori dihne abon sano ang aban koyo hingke bai nini para khe bo jaga angkha ani para ka ampura bumung sagare kami bai nini sinumung kijari gadi mo bo thayong kha ani mukha gongarani deban ma koi dikhi ampura kami nong ni mo ampura kami khwai area ukulai tana hambai acha kumoi tini tamni bagai nang social media o nukjang nai nakha jeng tini nini nogo tabu khor 9ta baji tongo o somoyo nongni nukungni hamya saya hini khnawi jeng logi logi no phaika aboni bagai tabu lukurongni thani tamo sanamu jong kisa saikenari gade nini nogo tamo problem ngai tong ano kai inko rugini bagi ram kere inko kam kai malia wati ngai emne sabo nini nogo sorry hamya kisa saikenari gade ani cerai nini cherai tabu busuk torkha 15 bosor 15 bosor bo class pori tong kelas 10 class 10 ngai bo busuk din ngai sorry hamya nogo klai tong abu kisa saikenari gade 3 mas 3 mas romoi no sorry hamya klai tong tana ngai doctor okai bo jaga nairikha khwai banare kha kate khwai nya hate ingi jibu thanga tabu doctor okni khukti tamo saikenari doctor kai ingo operation khai na uncho tamo bemar khe tamo abo tamo bemar mani bagai tini asakai jengjalo klaikha kisa saikenari gade bu sabata mane boto anga khaisme nini cherai sorry hamyani bagai bo dino operation khaina klai kisa saikenari gade bose bani na mo phainai brihaspatibar ni 12 tariko operation khaina klai uta hingke tabu nini yago khai operation khlainani bagai rang rok busuk rok nang 50,000 na hingke nini yago rang da tong tabu kare khoksa phano koroi
aboni bagai lukurok no je maya ganang lukurok Maya jodi ganang kharok tongnai rok santo. tongkhang gang ke jesa ke phano nini cherai no banchiri narangna ni bagai operation successful khalaina ni bagai orang no kisa chuba chu khalai ke belai no chanai te kun rok sana da kazarna da tong Te